Hello everyone, Johnny Minder here, and today, instead of continuing our Let's Learn Japanese with series, currently Pokemon Snap, we are watching the second Kirby Air Riders Direct, since it happened yesterday, and as usual we are watching it the day after. As usual, we will first and foremost watch the direct fully. We'll mostly hear what Sakurai-san has to say in Japanese. So we'll mostly hear the in Japanese the voice, but yeah, and I'll only add some comments here and there when he isn't talking. After that, we'll go through all its parts, and I'll comment further. Yeah, without further ado, let's start, since it's quite a long ride and a wild one. Yeah, first we have, of course, our theme song. 長くないどうも桜井正宏です。こんにちは。前回に引き続きカービィのエアライダーのご紹介です。ボリュームを次で2回に分けてしまいました。前回はゲームの概要、マシン操作、エアライド、シティトライアル、スタジアムなどを紹介しました。すでに盛りだくさんで、もう大体紹介しちゃったんじゃないのなんて思われたかもしれないけど、その通りですね。まあそうかも。だけど出がらしにならないようテンポよくお伝えしていきたいと思います。ところで前回の配信で寄せられた感想の中に上ライドはないのというのがありました。上ライドは前作にあった上から見た1画面レースです。見下ろし画面で遊ぶ小さなゲームです。作るのが結構大事だし、他の要素も多いのでなしでも許してくれるよね、許されるとは思いましたが、結局作っちゃいました。Of course. 上から見たから上ライド。とにかくプレイしてみましょう。Yeah, we start with 上ライド紹介していこうと思います。マシンライダーセレクトも紹介していきます。このようにライダーについて、マシンについても、個別に選ぶことができるようになっています。そして選んだら次 CP 設定に行くのですが、この CP の設定もまあまあ簡単で、X ボタンを押すとまとめて設定に入ります。人数を選んだりとか、あと CP レベル、これ強さですね、もうマックスにしちゃいますけど、ライダーなんかは、ポチポチ押すとランダムとかにすることもできますし、個別に選ぶこともできます。ではこれでいってみましょうか。上から見たスターティングでは始めていきたいと思います。この下にいるカービィがマイキャラですね。クイックスピンとか、あるいはスタースリップによる、加速みたいなものもできます。今みたいに、カーブの端を攻めてドリフトをしてうまく進めるといいですね。ドリフト。これ、前作から随分画面が変わったなと思うような方もおられるかもしれませんが、結構カメラが寄ってますよね。こう引きにして1画面なんかにもできるんですけど、ちなみにこれ4周勝負です。ゴール。このカーブのところに障害灯みたいなのがあるのがまた親切ですね。OJ フィニッシュ
Also in English. サクッと遊って良いゲームですね。サクッと遊べるウェアライド、スピーディーでいいですね。前回と今回の特に大きい違いは、内部的にはエアライドと同じシステムでできているということです。つまり簡単に言えば全マシンとライダーで遊ぶことができます。前作はスティックを倒した方向に進むフリースターと左右で向きを変えるハンドルスターという2種だけでした。Yep. 今回はその選択はオプション的に選べるようにして全マシンとライダーが使えるようになります。変更はゲーム開始時かポーズメニューオプションにて。最初に多少手こずってもハンドル操作に慣れてしまうのがおすすめですがご自由に。コースは本作エアライドのコースをモチーフにしています。Yeah, now we get to see various top ride courses. Some really nice courses despite. So yeah, nice to see this mode back. And Sakurai said before, we could have been forgiven if we hadn't added top ride. But yeah, we added it anyway. Yeah. Beautiful. 今回は前作に比べてコースが大きくなっています。逆に今前作をプレイするとそのコースの狭さにびっくりしてしまいますが、対戦において今回はそれぞれのスイッチ2で専用画面が持てますから、画面がスクロール追従します。 R スティックでカメラをある程度いじります。コース全域を画面に入れることもできます。全員で同じ画面を共有して1画面プレイもできますね。前作発売当時よりもテレビのサイズが上がっているので小さい表示でも無理のない環境もできるかも。オンラインでは最大8人まで同時プレイできますが、だいたい推奨されるのは4人ぐらいですね。自由にしてもらえれば良いですけれども、オフライン、つまり1台のスイッチ2と1つの画面では4人まで参加でき、 CP を4人加えることはできます。見下ろし画面なので 3D にで画面用意する方にもお勧めできます。なおアイテムはウェアライド専用のものが出てきます。Yeah, now we move on to the items of Top Ride, including some exclusive ones, as Sakurai-san mentioned. Okay, and we are back. Sorry, but OBS had an issue. I think we were. I tried to go back to. We shouldn't have missed much. Let me quickly check. Unfortunately, I can't. Think more or less here. But yeah. In general, it was showing these なんとな items. くミニチュア風の画面加工もできます。
そしてオンライン対応、エアライド、ウェライド、シティトライアルと3つのゲームともオンライン対応しているので、まあ大変だ。パッと遊ぶ軽めのゲームをお楽しみください。たまにはこういうゲームがあっても良いのではないかな。ウェライドは同じ画面で多人数戦しやすいです。そしてエアライドやシティトライアルは画面分割プレイにも対応しています。これらはスイッチ2が1台あれば遊べますが、コントローラーを確保できにくいですよね。だけどご安心ください。スイッチ2ではスイッチのコントローラーが使えます。プロコンはもちろんジョイコンも取り出して同期を取ればそのまま使うことができます。またスイッチ2で使えるゲームキューブコントローラーがあります。昔ながらを楽しみたい方はこちらもどうぞ。あと余談ですが、エアライドやシティトライアルでは2人画面なら縦横分割を選ぶことも可能です。こういう対応は結構大事。カービィのエアライダーには3つのゲームがあることを説明しましたね。エアライド、ウェライド、シティトライアル、そしてもう一つ3つのモードを横断するゲームを用意しました。ロードトリップと言います。ロードトリップ。好きなライダーを選んで旅路へ。いくつかのステージが連なり、立ちはだかるお題をクリアし続けて進みます。レーンを左右に動き、好きなお題へ。モードをまたいださまざまなお題が出てきて戦います。3つのモードにおけるレースやバトルもありますが、スタジアム、チャレンジ、イベント系など多彩なお題が待っています。ショップがあったり、アクシデントに突っ込んだり、休憩所でパワーアップしたり、ニューマシンを入手したりと、マシンは最優先で集めることを強くお勧めします。詰まったらマシンを変えることで進めるかもしれませんし、途中でシリーズゆかりのキャラクターを拾えるのですが、その助けによって次に分岐するステージが決まります。そして突如訪れる謎のエンカウンター。旅のきっかけはまた後ほど。Yeah, now showing some of the characters you'll be able to encounter in the road trip mode. And yeah, as you can see, quite a collection of characters from all kinds of Kirby games, and it's nice to have them included at the very least in this way. Even King Golem, as we'll see. The battle windows. 世界の人々と遊べるオンライン機能について簡単に説明します。The online. まず何をするにしてもライセンスを作ります。これはオンラインで自分自身を表す免許証。実際の免許証と異なり、好きなようにデコレーションできます。素材はキラキラを入れたり、シールを自由に貼れたりして、上の句下の句を組み合わせて通り名も作れます。これらはいつでも作り変えることができます。オンラインにおけるお友達などとの合流場所になるのがパドックです。いわゆる専用部屋。こうなります。楽しげですね。パドック内をライダーで直接歩くことができます。ライダーごとに一つ一つの歩行やジャンプを作るのは手間がかかったけれど活かせてよかった。ビュッフェがあったり駐機場があったりしますけれども、ここではプレイヤーが集まり
対戦のセッションを組んだり簡単なやり取りができます。誰かがレースやセッションを立てたらそこに入っていく仕組みです。ショートカットでメッセージを送れるのですが、基本的には L スティックと R スティックに対応しています。 L スティックを傾けてカテゴリーを選び、 R スティックでその中から選ぶ。 LR スティックの組み合わせでポーズを取るかのようにできるので、慣れるととてもスピーディーです。一つのパドックの中で複数のセッションが同時進行していることがあります。端末から状態が見られますので、好きなレースに参加してください。あらかじめマシンとライダーを決めておくと良いです。なお、参加待ちの時はパドックの中で好きにしていて良いです。準備が整ったらお呼びがかかります。大型モニターを見るのもケーキの上に乗るのも自由。流れる音楽を変えることもできます。それらとは別にコピー能力を紹介しておきます。Yeah, after showing the online the room literal also room where you meet online, it's now showing more copy abilities. Of course also sleep, the classic. As usual, appreciate seeing all these characters using copy abilities in this game, unlike of course other Kirby games where only Kirby can use them. クラス。オンラインプレイを行う際、どのあたりの実力層とマッチングをするのかを示すのがクラスです。なお、ライセンスには世界勝利力という数値がついていますが、勝った数が全ユーザーのうちのどのぐらい上になるのかを表します。30万と表示されていたら30万人より上。ただしこれは世界戦闘力ではありません。勝率や強さではなく、単に勝利した数をもとに計上していくものです。遊べば遊ぶほど確実に高くなっていくもので、クラスとは関係ありません。で、クラスというと C とか A とかランクがあるものが一般的ですが、本作エアライダーでは色になっています。虹の7色です。これはランクの上下というよりも、ご自身が楽しく遊べるためのちょうどよくする色分けだと思ってください。高ければ偉いというものでもないのです。ただクラスを高めると街に多少の変化が起こりやすくなるかもしれません。エアライド、ウェライド、シティトライアルのそれぞれにクラスがあることにご注意を。Yeah, now we move on to, after seeing the classes of also the online rankings, we see some more air ride courses, some really nice ones. Funny enough, this one has been shown also the day before the direct, and of course with Sakurai beating again some level 9 CPUs. Yeah, it's nice that we have this track which is shown, but we don't get to know its name for now. 前作で曲を楽しんだ方もおられると思います。サンドーラ、コルダ、チェックナイトの曲などは人気ですね。今回それらの曲を楽しむことができないのか。できますけど、あっさり白状しましたけど、こういうのを作ってみたんですけど、Yeah.
You can play all the courses. 曲どころか前作にあったエアライドコースが復活します。やったね。And now, of course, they show them all. But yeah, again, can you, will you be able to hear them, the music? Yes, but then, of course, it wasn't just that, but yeah, straight up the courses will be playable, really nice. So at least these will be playable, even if the original ride isn't added to NSO anytime soon. Something that I doubt. At some point, yes, but yeah, definitely not anytime soon, also considering this, that this sequel is coming out first and foremost.なんと9種全部復活です。なお今作のコースも9種類です。よってエアライドは全18コースになります。他のスタジアムやフィールドもあるのにお贅沢ですね。前作に比べて平均巡航速度も異なるし仕様も異なるので、前作コースは前作と同じタイムにはならないですが、コースも音楽もそのまま楽しめます。グラフィックは少しグレードアップ。昔の絵のままではさすがに厳しいでしょうから、思い出補正も効いているでしょうから、昔のものだと耐えられないかもしれませんし、前作コースは最初からは遊べないのでゲーム内で入手してください。入手条件は簡単めにしておきます。エアライドでちょっと特殊なレースを楽しめます。そのご紹介。マシンを周回数分、つまり複数台選んでスタート。1周走るとマシンが早変わりします。同じライダーでさまざまなマシンを駆使するレース。定番定石以外の組み合わせもお楽しみください。本当に複数人でリレーしてしまうのも手ですね。コントローラーをパッとバトン代わり。And now we move on to シ City ティトライア Trial. ルの補足です。まずシティトライアルにはパワーアップ以外にもさまざまなアイテムがあります。もちろん新作もありです。Starting with the items. New ones, returning ones, the usual mix. For example, of course, there couldn't exist one for the that increases the special bar when that wasn't a thing in the previous game. 最後に出たメガキャノンは構えている時に向きを変えられます。狙って狙って発射。アイテムはパワーアップが入った青コンテナ、攻撃アイテムが入った緑コンテナ、コピーの元が入った赤コンテナがあります。そして新登場のレアコンテナより儲かります。番外編としてどこかで見た人がいます。
somewhere. コンテナを壊すにはクイックスピンなのでパッドを左右にガチャガチャすると出せます。そして赤コンテナからは伝説マシンのパーツが出てくることがあります。 Of course. 伝説マシン来ましたね。これどこかの大乱闘ゲームでおなじみのやつですが、エアライドが先ですのでパーツを3つ集めると合体して伝説マシンが完成します。空の支配者ドラグーン、Yeah, the dragoons in also in Smash Bros. Like 破壊王ハイドラ、 and then the Hydra, which was also in the previous ride, but not in Smash Bros. Unlike the dragoon そ and れぞれめちゃくちゃに強いマシンです。専門分野なら負けなし。16人もいると伝説マシンパーツを一ところに集めるのは至難の技です。だけど一度固まったパーツはそのままくっつく特徴もあります。ばらけない分集まりやすい。そして次に説明するチーム戦を使うとより集まりやすくなります。yeah, the team. シティトライアルは最大16人参加できます。その人数を大きく2つに割ってチーム戦が遊べるようになりました。8対8のバトルです。勝てる確率は2分の1。伝説のマシンパーツはチーム間で共有されるので合体しやすくなりますね。最後に拾ったチームメンバーが登場します。チーム戦の場合、最後のスタジアムは必ず統一されます。スタジアムは8人までの入場ですから、10人以上で戦う場合2つのスタジアムに分かれて総合得点で決着をつけます。それぞれのメンバーが普通に4つのスタジアムから選ぶようにすると、チームメンバーだけが全員同じ競技に入るなどの談合ができるので、ここは公平に。ところでチーム戦とは関係ないのですが、スカイアには空中庭園とは別に浮島が遠くに介在することがあります。飛行マシンや飛行に有利な能力を使えばなんとか届くかもしれませんね。一つのチャレンジ要素です。Yeah, now more locations of for city trial. After seeing that you can play in teams, in 2 teams, and all, of course, the explanations we have just seen. Yeah, and honestly, there are way more locations that you might have thought of last time in this city trial. The riders. ちょっと変わったライダーをご紹介しておきます。タランザは壁に糸を張って加速できます。壁を狙って V と引っ張るという略してロロララ。クイックスピンをすると2人の前後入れ替えられます。性能の差はなし。放射時も仲良し。近接攻撃すると相手のコピー能力を奪うことができます。いただき。スペシャルを使うと姿を隠しますが、この時にもコピー奪いができます。さらにライダーがいます。これで新紹介のライダーは最後。Yeah, now we see more riders in addition to the ones already shown, but these are the last ones we'll see, implying that, and yeah, there will be actually even more. But yeah, really nice selection from all kinds of Kirby games.
As we see even more when we play more Kirby games for the channel, of course, as part of, especially, well, I've also seen in Dream Buffet, but we'll see more when we play the games themselves as most likely Let's Learn Japanese with series. マシンの中でも特に変わり種を説明しておきます。その名も変身スター。滑空ができるスター型と走行有利なバイク型、それを合わせてみたら変身クイックスピン、つまりいわゆるレバガチャでスター型とバイク型を切り替えられます。何よりかっこよし、より高度なコース攻略が楽しめますね。他のマシンも紹介します。Yeah, we see of course more machines in addition to the transforming ones just shown and explained by Sakurai-san. It'd be funny to see that hop star, so jumping, hopping with yeah, then also this classic one, the wheelie scooter.前作からそうでしたが、今回もライダー自身は喋りません。まあキノコとか謎の生き物とかいますし、マシン主体のゲームであれこれ叫ばれるのもうるさいですしね。ただマシンの断末魔がなんとなく鳴き声っぽかったりします。マシンにキャラ立ちありますし。そして今回の声の主役は場内に流れるアナウンスです。場内といった感じです。各国各言語でアナウンスの声が選べます。男性声と女性声がありますのでお好みで選んでください。なお日本版の男性声優は銀河万丈さん、カービーワープスター。女性声優は大本真紀子さん、カービーワープスター。どちらもカービーゆかりの声優さんですね。ゲームを彩ってくれます。そしてコピー能力。コピー能力の読み上げはカービー自身が喋ると変なので今までなかったのですが、アナウンスならいいアクセントになります。なおロードトリップにおける語り部もしてくれます。これはゲーム内アナウンスとは別に設定できます。And yeah, we get some examples of the voices, the announcers. In all the different languages. Time attack. エアライドやウエライドではタイムアタックやフリーランがあります。順位がなく自分の記録に挑むためのモードですね。タイムアタックは決められた周回数でゴールするまでの時間を競うもの。敵を倒した時の加速なども活かせます。フリーランは一周のベストタイムに挑むものです。敵はいないしスペシャルも使えません。フリーランではベスト奇跡という自身のベスト記録に準じた走行をするゴーストが出てきます。参考にしましょう。なおマシンには大きな個性がありますが、それぞれのマシンで同じようなラップでクリアできるような調整をしていません。バトルや飛行も含めた長所と短所があります。タイムはあくまで一つの側面、
ゲームで勝てるかどうかはまた別です。なので各コースの記録はマシン別で取れるようにしています。マシンごとの最高記録が大事。またオンラインでのタイム競争もしませんし、世界の記録を見られるようなところもありません。タイムアタックは自身との戦いだと思っていただければと。ドライブ。シティトライアルにはドライブモードがあります。制限時間なし、スカイを無目的に走るだけのモードですが、これはこれでなかなかの楽しさ。地下駐車場にはずらりとマシンが並び、自由に乗り換えできます。これは壮観。今回ポーズメニューから好きなマシンを配車できるようになりました。今風ですね。またフライトワープスターというドライブ専用のマシンがあります。これは飛行性能を極端に高めたワープスター。空を飛んでるだけで気持ちいい。おまけにスモークを焚けるようにしました。スペシャルボタンで出すことができ、空に軌跡を描きます。一人じゃ見られない。一応ポーズメニューから撮影モードなんていうのもあります。これはどんなモードでも使えます。ドライブモードを楽しんでください。そのドライブモードではイベントが発生しませんが、ここでいくつかシティトライアルのイベントをご紹介しておきます。After showing the drive mode, so where you can freely go around the city trial stage. Now we are seeing events that don't show up during that mode, but of course it was a good excuse to show more of those. Really nice this one, so it's most certainly a reference to the UFO ability. Which we have seen in Kirby's Adventure. And of course also the halberd, which we'll see when we play Kirby Superstar. Stadiums. スタジアムはシティトライアルとは別のモードがあり、スタジアム種を自由に選んでそれだけ遊ぶこともできます。多くのスタジアムは1分程度で決着します。さらに短く遊べて良いですね。パワーアップ段階は固定。おおむねエアライドと同じになります。それとは別にシティトライアルではスタジアムスイッチによって苦手なスタジアムを切ることもできます。スピード勝負縛りで遊ぶなんてこともできますね。いくつも種類がある場合、細かく出現させなくすることもできます。テーマを絞ったり、出たとこ勝負にしたり、幅広くお楽しみください。Yeah, now we see some more stadiums after the explanation that you can also play them individually, set them the ones that show up or not. The usual stuff we are used to in Sakurai-san's games. And all these options are of course quite appreciated. This reminds me of a certain minigame in Mario Party 3. Of course, some races of different kinds.
course, with this race, Sonic comes to mind. 3D Sonic games. Yeah, quite the variety in the stadiums. あと一つ特別なスタジアムを紹介しなければ。ボスバトルです。Yeah, the boss battle stadium. 前作でバーサスデデデというスタジアム種がありました。バイクに乗ったデデデにかなり手を焼いた方もおられると思います。そして今回ボスバトル専用の相手を用意しました。ライダーが乗れるものではないけれど生かす変形マシンを作ってしまいまして、メカデデデデデデ型と車型に変形します。Yeah, Mechadede with its two forms. Okay. ボスバトルは参加者全員でボスを倒す遊びになります。勝利に向かってみんなで頑張れ。ボス戦においては手をロックオンしてカメラを向けることができます。R スティック押し込みで切り替えることができるので覚えておいてください。そしてロックオン時の操作を上ライドと同じ形式で2通りから選ぶことができます。ポーズメニューからも変えられますのでお好みで。ボスの位置はロックオンしていた方が分かりやすいですが、周囲のアイテムを拾う時には一時ロックオンを解除した方が拾いやすいです。慣れてしまえば全てオフでもいいかも。私はそうしてますね。R スティックの押し込みでロックオンのオンオフ覚えておいてください。なおメカデデデだけではなく数体のシリーズボスが待ち構えているという噂です。誰でしょうね。Yeah, we've seen Nightmare. クリアチェッカー今回もあります。ゲーム内で何らかのお題を果たすとバンバンめくれていくというもの。ある程度の目的意識を持って遊びたい人はこれをチェックしてみると良いですね。マスがめくれるとその隣接するお題の内容が分かるので、そのクリアを目指すとか、もちろんご褒美もあります。どんどんめくっていきましょう。なおエアライド、ウェライド、シティトライアル、ロードトリップ、オンラインの5つのシートがあります。何か裏に絵があるような。オンラインのシートは遊びたくない人は遊ばなくても良いと思います。マシンやライダーはオンラインでしか得られないようなものはありませんのでご安心を。なお開いていないマスをつついて直接お題にチャレンジできるようにもなりました。クリア条件を満たせる組み合わせですぐに挑戦できるということ。ゲームに目的が欲しくなった時クリアチェッカーを使ってみてください。クリア条件が難しい場合自由にルールをいじって有利にしても構いません。まっとうに挑むのも良いですがちょっとしたズルも OK です。それも遊び手の工夫かなと。Yeah, after seeing the checklist coming back and several ones for different modes, all the options explained, quite useful ones to allow everyone to complete them and also in a more convenient way. We get to see some special moves of the characters. なお同じライダーを複数入手できることがありますが、これは
2人目以降でカラーバリエーションを増やしてくれますそしてマシンも複数手に入ります。同じマシンがあってどうするのかというと、デコレーションできるんですねデコレーションは名付けて俺マシン俺マシンマイマシン。こんな感じで楽しめます。Yeah, quite a variety in the decorations, and that's why the usage, as mentioned, for the additional machines you might unlock in the checklists. I like the characters which get different colors. But yeah, quite a lot of possibilities, really nice. デコレーションしたマシンは俺マシンと言います。柄、デカール、アクセサリー、エフェクトといった要素でいろんな飾り付けができます。柄もデカールも大きさや角度を組み替えつつ設定することができます。個性あふれる俺マシンを作ってくださいそして少し変わった要素ですが、オンラインに俺マシン市場というものがあります。The market for the こ ore れは machines. 誰かがデザインしたマシンをマシンごと買えるもの。これは相場があって売れれば売れるほど値上がりしていきます。誰かがデザインしたということは出品もできるということになりますね。オンラインの市場に出すことができます。これは出品してもマシンがなくなりません。反面売れてもお金が儲かるわけではありませんが、値段の変動は面白いですね。マシンを飾り付けられるのだからライダーも飾りたい、おしゃれしたい、そんな願いにお応えしてライダーの帽子も用意しました。 Hats. Yeah, hats for the riders, for those who want to personalize also them, but of course to a lesser extent compared to the machines, but it's really nice. I really appreciate the ribbons on lo and la la la. Yeah, several hats. これまた同じ帽子が多くのライダーに適用できるという力技。なんとも強引なところもありますが、それも味ということで、なおコピー能力の帽子をかぶるとそちらが優先されます。コピー能力はすぐになくなっちゃいますしね。ところでこれはゲーム中の人ですが、スペシャルボタンを連打するとコピー能力をすぐに捨てられます。覚えておくと良いでしょう。ところで俺マシンのデコレーションや帽子はどうやってゲットするのでしょう。いわゆるお金になるのがマイルです。 The miles. ゲームで走っているととにかくマイルがあります。 There is the 走れば走る currency. ほど儲かります。放置プレイは効きませんけど、これはマイルショップで使えます。マシンやそのデコレーションパーツ、帽子、ライセンスカードのデコレーション、サウンドなどなどいろんなものが売っていますが、マシンの性能を上げるようなものは売っていませんのでご安心を。そしてもう一つマイルでは買えない収集要素があります。グミです。The gumi. マシンの形のグミがありますね。全種類のマシンがあります。
これはオンラインでは対戦して誰かに勝つと、つまり順位が上回るとライバルが乗っていたマシンのグミを1つずつもらえます。ゴールすると下位の人からグミが飛び出してますね。オンラインしない人のために1人用でも少しずつもらえることになっています。で、手に入れたグミは食べられはしませんがもてあそぶことができます。カービィっぽいカーソルがありまして、グミを発射したり吸い寄せたりソードで掘ったりとか、プラスボタンを押すとグミを眺めることもできます。普段意識していなくて良い様子ですが、おグミ持ちを目指してください。Yeah, now we see some kind of these gummy, these candies that you can't eat, but you can play with. Such an unnecessary feature, but also so funny that I'm glad they included it. Really interesting that see this machine with their no name. The garage. 折れマシンを含むいろんなマシンを飾って楽しむことができます。ガレージには種類や広さもあったりして、パドックから人を招くこともできます。コレクション要素としてどうぞ。And then, of course, music. まず今回の作曲家は酒井翔吾さんと岩垂紀之さんです。酒井さんは前作担当の音楽家、岩垂さんは今回のメインテーマなどを手掛けていただいています。スマブラやシンパルテラにも参加していただいていますね。そして今回シティトライアルにはスマブラでおなじみのオレ曲セレクトを実装しました。My music select. これはフィールドであるスカイアの音楽登場確率を決められるもの。お好みでいじってみてください。前作の音楽でも走れてしまうし、おまがあります。なおサウンドテストももちろん実装しています。Of course, also the ま sound た test. 前作同様エアライドとウェライドのコース曲には通常曲と低確率で流れる裏曲を設定しています。今回の裏曲は登場シリーズが全て異なるというこだわりで作ってみました。任天堂ミュージックにも新たに曲を追加しましたのでお楽しみください。 Of course, also additions to the Nintendo Music. The main menu. メニュー画面にも触れておきたいと思います。前回はこんな感じでしたが、今回はタッチがそれはもうだいぶ異なります。こんな感じ。机の上をモチーフにしています。アナログ感があるタッチで良いですね。各ゲームモードにクイッと移動します。またカーソルには人形がついて回っていますね。公式アカウントのアイコンになっているものです。机上のアクリル板には項目のイメージや説明がありますから、困ったら見てもらえればと。なお主要モードを引き立てるために格納していますが、右下にあるタブがとても大事です。中には今回説明した以上にいろんな要素が詰まっていますから、製品を手にしたら開いてみてください。つながる遊びはオンラインに必要なもの、いろんな遊びはモード的なもの、そしてコレクションには収集要素が詰まっています。なお ZL ボタンを押すといつでもクリアチェッカーが出るようにしました。これは大事ですからね。いつでも気軽に ZL ということで、それと各主要モードの入り口では Y ボタンを押すと遊び方ムービーを確認できます。初プレイのお客と遊ぶ時や久々のプレイで遊び方を忘れた場合にもどうぞ。Options. ス
ティックの上下入れ替え、ボタン入れ替えなどが自由にできます。設定はお名前に紐付けて管理可能。最も使うボタンが少ないからボタン設定はすっきりシンプル。 L ボタン系をプッシュとスペシャルにすれば片手操作でも十分遊べます。不慣れな方はオプションなんていじらないような気もしますが、ゲームから押し付けるようなこともしませんので、積極的に試してみていただければと思います。マシンやライダーなどの研究にも向いているかもしれません。そしてオプションの中にアクセシビリティなども実装したのですけどね、色覚多様性とか。だけど今回どうしても頑張ってみたかった機能があります。今回は画面酔い対策にも力を入れています。とにかく実際には画面が揺れていない印象を醸し出すため、邪魔なものをいっぱい表示したりとか、画角を変えられたりとか、カメラの設定と併用し合うものを探してみてください。Yeah, these accessibility options are quite appreciated for those who な need お them. 一つ一つセットするのが面倒な方はアクセシビリティの項目からセットで選ぶこともできます。酔いにくいカメラは演出のないカメラなので、ゲームは面白くなくなってしまうかもしれませんが、それでも体質などによりますからね。お好みでどうぞ。なおゲーム中 R スティックでカメラを動かせますが、ガチャガチャと多用しないことをお勧めします。酔いやすくなりますので。カービィのエアライダーのアミーボが発売になります。今までにないパターンのアミーボになりました。これスマブラカービィのアミーボですが、エアライダーのアミーボはこれでかい。サイズが違いますね。こっちにバンダナワドルディも出しちゃいますけど、カービィもあるんですけど、そしてこのようにライダーを乗せ替えられてしまう。マグネットでがっちりです。マシンとライダーの組み合わせがゲーム中に登場し、フィギュアプレイヤーとして走りを学ばせることができます。ライダーが育ちます。マシンではないのですね。なおトップメニューにいた瀬戸物のカービィもアミーボを読み込ませると切り替えることができます。もちろんマシンとライダーは読み込んだセットにできます。しかしこんなに豪華な仕様だとあんまり種類は作れないだろうななんて思うところもあるのですがYeah, that despite being like that big and that you can separate them and so on, they actually were able to make there are already 5 of them planned. I wonder if more could come after those, but yeah, at the very least these 5 really nice, really nice. Chef Kawasaki even, other than the usual Kirby characters. 本当に作るの？これは驚き。こんな時代が来るとは前作制作時には考えつかなかったですけれども、22年前か。なおタンクスタープッシュすると形態が変わるんですが、付け替えて楽しむこともできます。これが設置形態。こうしてこうするとこれが滑走形態。ホバーで走るんですね。ストーリーそろそろ今回の映像も終わりに近づいていますが、序盤でご紹介したロードトリップ、カービィもデデデもワドルディもスターマンもこぞって旅を始めるのですが、なんでここで旅立ちのきっかけとなるオープニングを見てやってください。どうぞ。Yeah, the opening for the road trip mode, and so the story of the game. 流星のように
エアライドマシンが降り注いできた。マシンは多種多様の形態を持ち動かない。しかし誰かに触れられ意志を通すことでエンジンに火が灯り高速で駆け抜ける乗り物と化した。マシンに乗る者はライダーと呼ばれた。やがてマシンとライダーは共生しマシンは便利な移動手段にあるいはレースにと幅広く用いられるようになった。ある時マシンがどこかを見据えていることに気がついたライダーがいた。遥か彼方のようだ。目指す場所があるなら行ってみよう。気軽にマシンにまたがり未知への旅を始めたライダーが終着点で見たものはエアライドマシンってこんな感じで生まれていたの？発表ムービーでカービィがワープスターを叩いていましたよね。昭和のテレビのような直し方だと言われましたが、あれは壊れたものを叩いて直しているのではなかった。降り注いできたマシンを捕まえ、あたかも天下スパークのようにバイクのキックのように石をつぎ込んでいたわけです。意味があったんですね。マシンとライダーが一つになって繰り広げられるちょっと変わった旅路。誰もが主役です。太陽も騎もホックもキノコも誰でも最終地点に向かうことができます。これは反生命体ゾラ。意志を持つけど動けず気が遠くなるほどの長い時間を過ごしたゾラの願いを中心として運命が動きます。お後は本編をお楽しみに。And we'll see what's the deal with Zora. カービィのエアライダーのいろいろご紹介してきました。ボリュームでかいな。私のチャンネルと地続きでの制作となりましたが、前作比10倍以上の工数がかかっていると思います。今時のゲームを作り形にするにはびっくりするほど労力がかさみますね。しかし価値あるものができたと思うので、ぜひ楽しんでもらえればと思います。今回このゲームを制作することになったのは、やはりファンの推薦が大きかったのだろうと思います。ゲームを作るのには時間もコストもかかりますから、必ずしも叶うとは限りません。そんな中、前作が支持されたことも、それにより多くの人の力により本作を作り得たことも感謝しております。なお DLC の販売は予定していません。ここにあるものが全てです。またシリーズを重ねるつもりもありません。最初から本作は全力投入のつもりです。この機会をお見逃しなく。今回ご紹介する中には発売日の更新により実装される要素もあるので、パッケージ版を入手したらすぐにオンラインアップデートなどをお願いします。ぜひ楽しんでください。それではBye bye. Yeah, we see before leaving slightly more of this movie. Of the story. Something we know quite well since we have already played this game for the channel, Kirby's Adventure. Or even better. Considering its Japanese title, yeah. The titular Fountain of Dreams, but also this, which we'll see when we play again, Kirby Superstars. Also this quite important since we'll definitely play at the very least one of the Sundays, maybe even both,
that test. But yeah, that's it. We have seen, we have watched the second Kirby Riders Direct, and now, of course, as usual, I'll go quickly, of course, relatively so through it to see, to show again what its parts were, and also to add some comments since in the first part, as usual, I wanted to stay silent apart from the parts where Sakurai-san wasn't speaking. But yeah, first we of course got again a movie with the main theme song. Then of course his comment about there being already quite a lot of information last time, but there were, as we have seen, there was a lot more information, so we got this second direct. Yeah, first and foremost, we got top ride mode. Too bad that I moved. Well, we can keep it here. We can see the difference with the original one, but yeah. And also the what Sakurai-san said that people could have forgiven us if we didn't include this mode, but we added it anyway, and glad they did because it's really nice. Yeah, we saw after this the differences. Yeah, here that you can choose riders and machines, just like for a ride, the air ride mode. Like the original, that the two original machines for this mode are now simply an option. Yeah, then of course we watched Sakurai-san playing it. Here we got to see its courses, its tracks. Also the option to either keep it focused on the player or to see the whole map just like in the original, but the stages are luckily way bigger. This is an interesting aspect that honestly I didn't expect and arguably wasn't needed, but they added it anyway. That you can change its the visuals between the standard ones, I guess, and these miniature style ones. Nice. But yeah, of course, then also the classic controller options that you can play with all the usual controllers. After that, we got this quite a big announcement, because after saying that, after presenting Top Ride, I mentioned that we have, of course, the usual three modes: Air Ride, Top Ride, City Trial, just like in the original. But then there's this additional one, Road Trip, combining them all, as in you have these challenges, these happenings while following the road on this trip. And as we have seen later, but we'll see it, I'll mention it again, of course, when we arrive there. It's actually the story mode of this game, technically. Yeah, you can find also the machines and you want to prioritize those.
But yeah, then we got to see these because characters from several Kirby games show up in this mode, even though, of course, they aren't playable and so on. They aren't riders. Well, makes sense because you wouldn't be able to play as a character like this one, for example, a boss from Kirby 64 when we get to it. But yeah, so nice that they included also these characters by doing this. Then, of course, we moved on to the license. The license when you play online, which is what other players can see. Unlike actual driving licenses, you can customize it. There's the name in the center to the left. Above it, the two titles that you can give yourself. One part, the upper part, and the lower part, as it's said in Japanese. On the bottom left, the number of victories. So literally just that in this case, not like the Global Smash power, I think it was in Smash Bros. Yeah, simply how many victories you have. On the right, on the bottom right, well, apart of course from I guess when you last played the game, you have the class which varies depending, this one actually, on your performance. Here we can see it, well, we can actually see it, it's red in this case, so it's distinguished by colors, the colors of the rainbow. Classic Kirby thing, as we have seen in Kirby's Adventure, but also, of course, shape is for accessibility. Yeah, after this, let's quickly see. Yeah, then we got to see the room for online multiplayer. We'll see it, of course, when we play this for the channel as well, but yeah, a literal room where you wait, you can go around, change the music, there's also the buffet, you can stand on top of the cake, but yeah, then you can take part in races, up to 4 if I recall correctly. You can watch others playing on the screen. Yeah, all the usual goodness of even more so in this case compared to certain other Sakurai games by Sakurai-san. Yeah, you can, and also with all the characters that can move around, all the riders. Yeah, make a race, as we can see here. Let's see, after that, as soon as it's ready here, of course, try to press it to see if it gets better, otherwise I press P and then re-enter, of course. Yeah, let's try doing that. You know, this was still the characters. Yeah, we see the ranks here with the colors of the rainbow and the shapes.
yeah, I think that after that, was the next part. We got to see some more air ride courses. Also this one seen also before this direct. Then of course Sakurai-san mentioned the music of the older tracks and that you can hear them. But actually it isn't just that you can hear the tracks. They remade the tracks themselves, and so they're playable. Really, really nice, really appreciated, especially considering that we don't know if when the original ride will be added to NSO. Most likely, as I mentioned, not anytime soon, considering this game is this sequel in general, and even more so these tracks being in it. And yeah, 9 new ones, 9 classic ones, so in total 18. Yeah, then this interesting mode for a ride where you can choose 3 different machines for lap, and so they automatically you automatically swap them when changing lap, and that way technically, as Sakurai-san mentioned, you could pass also the controller and play in even more players. Also a good way to try some new machines in certain courses. Yeah, then of course we move on to City Trial. First the items again, the ones for this mode, just like for... Then we saw, related to the items, the containers. Blue for the power-ups, green for the attacking items, red for the copy abilities, and then of course the new kind, the rare ones, with even more rewards than usual. After that, yeah, the legendary machines. The Dragoon seen also in Smash Brothers, the Hydra, and by taking this as a chance, we then saw the team matches for City Trial. Yeah, as you can see. Oops. Sorry, as much as it's nice to see Sakurai-san. Yeah, because of course it's easier to collect the parts of legendary machines as a team. But yeah, then of course the explanation that to keep it fair, you can choose the stadium in this mode. Then if there are more than 10 players, they are divided between 2 rooms, quote unquote, 2 matches. And then it depends on how many points that you can choose, because it would be fair. And yeah, if divided into matches, then it's a matter of which team gets the most points across the 2 matches. Yeah, then we saw more areas of the City Trial island. So yeah, it's even bigger than you might have thought last time. Let's see, hopefully I can get there, otherwise yeah, I feel that it got stuck again. See if by pressing, even though I have doubts. Yeah, no, let's go back and open it again.
Okay, we have seen more or less where we were. Hopefully it comes back soon enough. No, let's actually close it once more. Let's open it again. Sorry about this. Yeah, now it's working, but after that, yeah, I think it was already this part. Yeah, after the new areas of City Trial, we got to see more machines. Well, also more riders, really nice. All from all kinds of Kirby games. And apparently there are even more. So looking forward to seeing them. Yeah, then of course the machines, as I mentioned. Yeah, then of course the voices in all these different languages, a male and a female one. We got to hear some examples of them, even though, of course, when we play these, when we play these for the channel, I play with Japanese voices, most likely the female one, but definitely Japanese voices for obvious reasons. Yeah, after that, the time attack in air ride mode. No online leaderboards, so it's simply for to play against your own times. There's also some kind of ghost showing up, as we have seen. And with that, we are around the halfway through the direct. Yeah, there was quite a lot to it. Yeah, then after that we got to see the garage. Oops. Also this, but let's go back to the garage if possible. Sorry, not the garage here. That's for later. This is simply the mode, the city trial mode, where you can go around freely without the time limit, of course also without the events. And this is where you can, the parking there, where you can choose your vehicles. They're all here, including this exclusive one, the flight warp star, as it says also here in katakana, of course. A warp star with max flight, so also quite useful to reach that island Sakurai-san pointed out, the additional one. You can make the decorations in the sky with it, and of course also mentioned the photo mode to capture those, and also can be used in all modes. Then of course we saw more events for city trial, really nice. Yeah, then we saw more stadiums, after also all the explanation about being able to play the stadiums on their own, can choose which ones show up and which don't, like in Smash Bros, of course.
always appreciated these options. And yeah, after that, as we can see, a special kind of stadiums, which is the boss battle. First and foremost, the one which is a reference to the only one present in the original Kirby Air Ride. There was simply DDD on King DDD on wheelie. Here is Mecha DDD, and it can change between the DDD form and the car form. But yeah, of course, then after that, we got to see that there are also other bosses. One that we know quite well, since we have already played the Kirby's Adventure. Yeah, it's Nightmare. And another one. Yeah, this one. We'll see it when the time comes for that game. But yeah, after that, we of course got to see the checklists. This time there are 5 checklists, one for each of the modes, air ride, top ride, city trial, road trip, and one for online. Luckily, as Sakurai-san mentioned, the online one is technically optional in the sense that there aren't machines, riders, and so on locked behind it. So really nice. So you could technically unlock everything that's essential, all the important things by playing completely offline. Then all the options for the checklists, really nice that you can press the button, even though I think that they mentioned it after, but we'll say it now, that you can press ZL to show it also when simply in the modes. Of course, the usual spots close to the one you have already unlocked, but this time you can also go to the challenge from there. And luckily also you can actually lower the requirements to still unlock it, even if you aren't capable of doing it the intended way. So really nice, so that everyone can actually unlock everything. When we play it, I'll try to not use it, but if needed, I won't hesitate, of course, as usual. But yeah, after that, of course, there's an image behind it. Yeah, the thing that you can go there from. But yeah, then we simply got to see more specials for the new characters. Appreciated as usual. Marx, of course, Maruko in Japanese. And then, yeah, we got to see it explained related to a checklist that when you unlock a rider that you have already unlocked there, you get additional colors. For the machines, you get simply more machines that you can use then for the My Machine section, and yeah, you can then decorate them with all the options explained. The pattern, the stickers, and so on. You can change even the size of those. Yeah, quite a lot of customization options, accessories, as we can see also here. Yeah, quite a lot of options.
the market for them. Oops, slightly went too far ahead. Well, simply move back to that other thing. But yeah, before moving on to this, we saw that I think immediately after that, the marketplace where you can quote unquote sell with, of course, the in-game currency, your creations for the machines, and so on. Then for the character customization, of course, way more simple, but still there, as they wanted to provide at least something. And yeah, you have these hats. Something that was explained, but is that, of course, copy abilities come first, so they show instead of the hats if needed. But of course, those don't last long, so then you go back to your hat. Yeah, all these cute hats. Of course, hats in general, as we get also these sunglasses. This was... yeah, then the explanation of the currency, the miles, the ones that you can use, collect by playing the game, that you can use then to unlock practically all the customization options, also music, and then also the other unlockable, the the gummies, those candies that you can't eat, unfortunately, even though they... but you can play with them, as it says also here. Yeah, really, as I said, unnecessary, but so funny that I'm glad they included such a thing. You can unlock them, especially online, but also technically offline. We also saw this one for a mysterious machine. We got to hear who the composers are. Really nice that we got to hear and also see them here. The sound test, of course, because we couldn't not have it a la Smash Bros. Yeah, after that, well, of course, also the customizable buttons. Then we got to see the main menu, really cute that it's on a desk. Then all these options on the bottom right. Online, the bonus modes, and so on, ending with the settings, of course, and then we got the further explanation of the settings, including those controls, but also accessibility ones, really quite important for those who need them, including the screen one, yeah, this one to reduce the shaking of the screen. Yeah, again that. After that, it should be now already the, yeah, after this, should be, since we are close. Yes, then of course, before moving to that part, I was thinking of, we have the amiibo. We have seen them, and also that they have the function like the ones in Smash Bros, but also the cursor, the doll, which is the cursor in the main menu, changes according to the amiibo. So cute little extra with, yeah, as we can see here, with
Bandana DDD with the Wing Star. But yeah, we got to see all the already planned amiibos. Luckily enough, there are already 5. Hopefully there will be even more. Including the one for DDD, worth mentioning, as Sakurai-san also showed it, that it transforms, as you can detach the parts and then mount it in the other way. Really nice, cute detail. But yeah, now it's the part where it Sakurai-san mentioned that road trip is actually related to the story of the game. It's the quote-unquote story mode, even though it's quite... it's clearly designed also to be replayable. Kind of a roguelike in a way. But yeah... the road trip, and so then after that the story, and we got to see the opening, the whole explanation of these machines falling from the sky. Then they didn't move on their own, only when some people, some characters, put their spark in them. They started using them for everyday life, for races, and then, yeah, of course, this what makes the road trip mode actually start, that the machines seem to point towards a certain direction, and the riders start going there. So yeah, that's the intro for the road trip, the opening movie. And also worth mentioning that as we can see here, the Kirby hitting the warp star as if to repair it, like all the TVs in Japanese, Showa Terebi, as Showa as in the time period where when those televisions were around in Japan. But yeah, as if Kirby was trying to repair it, but yeah, it was simply actually activating it by igniting the spark, putting the spark, also mentioned like kind of when you start a motorbike. But yeah, that's the premise of this story. Then, of course, we got to see about this Zora. Of course, notice simply Sora, Sky, but also the name of the Sakurai-san's company, just with the voicing of the consonant Zora. This mysterious being that can't move. And of course, we'll see more when in the full game. After that, of course, all the closing thoughts, all the effort and cost required to make such a game, and games in general nowadays. But unfortunately, some might still not realize that, but personally, I quite appreciate it, the effort and everything else these creators put into these games.
Yeah, after that, yeah, the announcement that there won't be DLC, at least they aren't planned. Everything should be there as is. But honestly makes sense considering that it's packed with contents, this game, as we have seen in this very direct and also the previous one. And yeah, after that, of course, Sakurai-san said goodbye, and we saw this final movie with the Fountain of Dreams. Also this, which we'll see when we play Kirby Superstar, as I mentioned. And yeah, that's it. Apart, of course, at the very end, the announcement. As soon as I can see it again, it should be around here, right at the end. Yeah, the online test. I want to quickly, oops, yeah, no, not like this. Just to show it again and keep it there for the, yeah, these. We have the times, of course. These are the Japanese ones. But yeah, of course, we'll play, we take part in them. At the very least one, if not even both. On Sunday, of course. I'll consider, I think it's supposed to be at starting at 4 p.m. Here in Italy. I'll consider actually starting the stream 1 hour later than usual because of that, so that we can play exclusively that, but we'll see. Yeah, so we have with that, we can actually close. And yeah, so today we have watched the Kirby Riders Direct, the second one. Of course, as usual, first watched it with some comments here and there, but mostly hearing what Sakurai-san had to say. Then after that, we went through it quickly, relatively so, to see all the announcements and then add more comments. And yeah, with that, that's it for today. On Sunday, we play a game mostly just for fun, and I can already tell you that if unless plans change and I can't stream on Sunday, if we stream, the plan is to play Mario Party Superstars, starting with Horror Land for obvious reasons, and yeah, as you can see here, Mario Party Superstars, because of that. On Monday, we'll continue our Let's Learn Japanese with Pokemon Snap series. And yeah, that's it. Yeah, we are slightly earlier than usual, but we can end it here. Okay. See you next time.